Teˇ pawˆ lehˬ le, a shaꞈ caˉ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ mawˇ k'awꞈ vuiˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Mawˇ vuiˬ laˇ-oˬ le. Ciˍ miˉ htiˆ leh ngaˇ shaˍ bawˇ le. Chi teˇ pawˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ leh shaꞈ caˬ hkaˉ bawˇ a. Awˇ pawˆ laˇ-oˬ. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ gaˇ le. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ le, ciˍ miˉ htiˆ leh ngaˇ shaˍ bawˇ k'awꞈ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ htiˆ leh feu laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. 60 htiˆ ceˇ mehˍ le, chi teˇ pawˆ 60 g'aˇ hk'e g'a tuˬ yoˬ le. Mawˇ vuiˬ laˇ-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le, yaꞈ nyi mawˇ ca vuiˬ a ve. Ngaˇ shaˍ bawˇ leh ciˍ miˉ htiˆ le. Chi le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le. A shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve le. Ciˍ miˉ htiˆ leh ngaˇ shaˍ bawˇ k'awꞈ vuiˬ laˇ ve chi teˇ pawˆ awˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ le. Awˇ pawˆ teˇ pawˆ, uˉ paˆ teˇ htawnˍ peuˬ. Uˉ paˆ k'ehˉ htawnˍ ngaˬ taˇ g'a. Awˬ htawnˍ nawˬ teˇ taˇ chehˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ kanˉ te chehˇ ve mehˍ le, a pawˆ k'o. Awˬ ha video g'a htawnˍ ve, yawˇ laꞈ sheh naˍ le chiˇ maˇ g'a leh. Teˇ pawˆ lehˬ le. Ceh le teˇ pawˆ lehˬ ciˍ miˉ htiˆ vuiˬ kaꞈ-oˬ ve le, chaw ciˍ miˉ htiˆ yoˬ le. Chi ve le, Laˇ huˍ a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le teˇ pawˆ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ miˉ htiˆ leh ngaˇ shaˍ bawˇ k'awꞈ feu laˇ tuˬ awˬ pon le. Mawˇ vuiˬ k'awꞈ la-oˬ ve mehˍ le, ciˍ miˉ htiˆ hkawꞈ taˍ leh ngaˇ shaˍ bawˇ shehˆ taˍ le. Vuiˬ k'awꞈ la ve 60 g'aˇ awˬ pon vuiˬ laˇ ve mehˍ le, 60 g'aˇ awˬ pon le yaꞈ puiˉ awˬ le. Hk'aˬ ma cawˬ hk'aˬ ma te k'ai le teˇ pawˆ chi maiˉ chi maiˉ taˇ laˇ ve hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh le. Hk'e te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le g'a ga taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ chaw. Ngaˬ hui ve hpu maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpu mehˍ le. Teˇ g'aˇ chi maiˉ g'a ga taˇ laˇ leh le, mawˇ chi hk'e te vuiˬ g'a leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a taˇ laˇ ve le, g'a feu laˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˬ lehˉ awˬ chehˇ a leh le, mawˇ ca vuiˬ leh hteˆ leh feu laˇ paˍ ceh hpehꞈ ve le hpu taˇ laˇ ve awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi le nawˬ hui taˇ laˇ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh gaˬ e tuˬ yoˬ le. Shawˉ awˬ k'o hteˆ a le. Awˬ bon jaˇ le, g'a ga taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ. Chi teˇ hkui mawˇ hteˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le, chi le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hteˆ chehˇ-oˬ le, ciˍ miˉ htiˆ le. Chi teˇ yanˇ ต้มยำ teˇ maˬ law le ต้มยำกุ้ง teˇ maˬ หมูสับ le, มาม่าหมูสับ ไวๆ leh hteˆ le. Yaꞈ nyi yaꞈ ve, hk'e te leh ngaˇ shaˍ bawˆ cawˬ hawˉ paˇ ve mehˍ le. Ngaˇ shaˍ bawˆ le, chi le ngaˇ shaˍ bawˆ, ngaˇ shaˍ bawˆ le cawˬ hawˉ keu a ve mehˍ le, ngaˇ shaˍ bawˆ le. Cawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yoˬ le. Teˇ hkui yaꞈ nyi awˬ mawˇ hteˆ chehˇ ve le. Shawˉ pawˍ k'o lehˬ feu laˇ ve yoˬ le. Hk'e le teˇ ta teˇ ta hk'e hteˆ chehˇ ve oˇ kaꞈ. Teˇ maˬ te a pa k'o kaꞈ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ teˇ k'a le hpoˆ te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ yehˬ teˇ k'a hpoˆ te chehˇ ve mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'aˬ nyiˇ kawˬ g'a nyi maˇ shiˍ naˉ le, teˇ keu law nyi a teˇ yoˬ le. 60 kawˬ hk'e dawˇ law ve ceˇ mehˍ le. Le awˬ ta awˬ ta te leh feu laˇ tuˬ yoˬ le, teˇ yehˬ ve teˇ ta teˇ ta le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve hpu mehˍ le, ngaˬ hui ve hpu maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga hpoˆ taˇ laˇ taˍ ve le, ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˉ lo cuˬ ehˉ k'oˆ ve naˉ le, awˬ kaˬ lehˉ lo, awˬ kaˬ lehˉ lo tcuhˉ laˇ ve naˉ le, chaw pawˆ pawˆ gaˬ e tuˬ ve le. Hk'a dehꞈ g'a hteˆ ve le. Shawˉ pawˍ k'o fresh, feu laˇ mehˍ laˇ fresh. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ piˇ kaꞈ ga la ve le. Hk'e te leh awˬ saˍ ma kaꞈ ga la ve le, ngaˬ piˇ kaꞈ te leh. Hk'e k'o ngaˬ e kaꞈ le, ngaˬ yaˇ kaꞈ le, ga ca daꞈ ve le teˇ moˍ lonˉ. Laˇ hoꞈ k'o Laˇ hoꞈ le, Laˇ hoꞈ k'o Laˇ hoꞈ le, mvuhˇ duˇ cheˆ. Chi Laˇ hoꞈ k'o Laˇ hoꞈ yoˬ mehˍ le. Laˇ leh le, chaw ceuˬ awˬ pon k'awꞈ te chehˇ ve le, bon lawˬ peuˬ leh. Laˇ hoꞈ k'o Laˇ hoꞈ awˬ pon te piˇ chehˇ ve le. A naˍ hko viꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ga daꞈ g'a ve hk'aˇ suh le, teˇ g'aˇ tcuhˉ k'awˇ daꞈ leh le, g'a ga taˇ laˇ taˍ ve hpu tiꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chi teˇ hkui le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon caˇ laˇ g'awˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon a shaꞈ caˉ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ hk'oˆ kaˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ shiˍ g'awˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Mawˇ feu tuˬ ve le chi teˇ hkui awˬ mawˇ doˆ taiˍ peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ awˬ meh g'awˆ chehˇ ve ceˇ le. Le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ meh hk'a dehꞈ g'a g'awˆ ve le, ที่อยู่ address hk'a dehꞈ g'a keu ve le, เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ meh g'awˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ le, mawˇ feu k'ai tuˬ ve. Oˇ hk'e le hk'e ceh sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e le mawˇ taˆ keu chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi a pi g'a taˆ keu a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le a pi a suhˉ teˇ nyi a pi hteˆ, yaꞈ nyi a pi k'awꞈ taˆ keu a ve le kaˇ hk'aw. Kaˇ hk'aw taˆ keu biˇ oˬ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ, g'uˇ suhˍ paˆ g'a keu mehˍ le. Oˇ g'uˇ suhˍ paˆ g'a keu ve, a pi tiˉ taˆ keu a mehˍ hkawꞈ chi hteˆ ve, caˍ jaˇ ve a pi chi. Awˬ g'aˇ heh jaˇ sheˍ ve ngaˬ pi yoˬ le ngaˬ pi. Ha lehˬ jaˇ ceˇ yawˇ kaꞈ. Haˍ ve yaˇ awˬ pon g'a te leh ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. อันนี้ก็แม่ยายช่วยขนนะครับ ขน 60 กล่องนะครับ กล่องปันสุขนะครับ จะได้เอาไปให้กับพี่น้องลาหูนะครับ ที่เป็นผู้ยากไร้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้บริจาคทุกท่านนะ ที่มีส่วนร่วมในการเตรียมของขวัญนะครับ ให้กับผู้ที่ยากไร้ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีบัตร ไม่มีสัญชาตินะครับ มีบัตรแต่ไม่มีสัญชาติไทยเนาะ ไม่ได้รับการช่วยเหลือการเยียวยาจากที่ไหน เราก็เลยต้องหางบประมาณนะครับ จากพี่น้องนะครับ โดยการระดมทุนจากพี่น้องมาช่วยเหลือนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆ สำหรับโครงการนะครับ ต่อชีวิตนะฮะ จากลาหูสู่ลาหูนะครับ วันนี้ก็เราจะเอาไปนะครับ ทีนี้ได้ 60 กล่องนะครับ ข้างหน้าเต็ม ข้างหลังเต็มนะฮะ จะเอามาไว้ข้างหน้านะ โครงการดีๆ แบบนี้นะครับ ทุกคนก็มีส่วนร่วมได้นะ โดยการร่วมบริจาคนะครับ รอบนี้ได้รับบริจาคอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เลยมาซื้อมาม่ากับปลากระป๋องนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ นี่ก็ นี่นะฮะ กล่องก็ดูดีนะ อันนี้ก็สำหรับ 60 ท่านนะครับ ที่อยู่ตามบนดอย หรืออยู่ในเมืองนะครับ ไม่มีบัตรแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดนะ ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะฮะ เราก็เลยต้องระดมทุน เพื่อการช่วยเหลือพี่น้องของเรานะครับ ให้มีชีวิตรอดได้นะครับ Eˬ le awˬ bon jaˇ mehˍ le ngaˬ hui taˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o chi awˬ hk'e nawˬ hui haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hkawꞈ chi hteˆ k'awꞈ doˆ g'a ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'e awˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ hpawˇ awˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a co-e huiˍ ve yoˬ le. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ hui kaꞈ nyi ma sha ve le. Nyi ma sha ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e te chehˇ ve mehˍ le. Nyi ma sha ve htaꞈ pa taw te chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui taˇ laˇ paˍ cawˬ law k'o awˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e taˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ g'a jehˇ ve le โครงการ chi teˇ maˬ le. Haˍ g'awˇ yaˇ awˬ pon le baꞈ maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โควิด hpehꞈ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, chi awˬ hk'e awˉ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a g'aꞈ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo le กดไลค์ กดแชร์ teˇ g'a te laˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Chi awˬ hk'e รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ te leh awˬ hk'e chi hk'e tawˆ la ve le. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้จากรายการหยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นรายการดีๆ นะ ทุกวัน เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่านะ แล้วก็สถานการณ์ปัญหาต่างๆ นะ เป็นข่าวนะ เป็นการสื่อสารโดยใช้ภาษาชนเผ่าลาหู่นะครับ เพื่อชนเผ่าลาหู่เนาะ นี่ก็เป็นโครงการดีๆ นะครับ ที่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องของเราเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามรายการของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ